No nii, aga ma arvan, et kell on juba, minu arvuti kell on juba 3 minutit 7 läbi, nii et alustame. Mina olen siis Ingrid Maadvere, HITSA innovatsioonikeskuse haridustehnoloog ja Gustav Adolfi gümnaasiumi haridustehnoloog. Ja neid veebiseminare on meil toimunud juba päris mitmeid ja see on siis tegelikult teine, mis puudutab koolielu töövahendeid. Kuna eelmine, millest me rääkus, me rääkisime septembri töövahenditest, osutus selliseks väga edukaks ja kõik arvasid, et sellise väikse ülevaate võiks ikkagi igas kanda, siis täna tuleb juttu just siis oktoobri töövahenditest, nendest töövahendite juhenditest, mis on lisandunud koolielu portaali. Nii näen, et Taimi on ka kaugelt maalt selle asemel, et puhata, on tulnud veebiseminarile väga tore. Ja nüüd nende jaoks, kelle jaoks on siis esimene veebiseminar, ma saatsin teile linkid ka, et kus te saate siis vaadata, et kuidas siin toimetada, et kuna osalejaid on väga palju, siis mikrofoni õiguse jätan ma ainult endale praegu ja vajadusel saab ka siis Marko seda kasutada, aga teie päralt on muidugi chat, et kasutage seda hoolsalt igasuguste küsimuste esitamiseks ja oma vahel arutamiseks ja nii edasi. Ja mina nüüd teen antud momentil niimoodi, et ma jagan teiega oma arvuti ekraani, sellepärast siis mul on kergem rääkida ja teie saate siis näha, kuidas need vahendid töötavad. No nii, aga nüüd te peaksite minu ekraani nägema. Ja tänane esitlus on üleval Tiigrihüppe haridustehnoloogi blogis. Panen selle linki ka kohe siia, nii et kes tahab juba ette vaadata, et mis siis toimub. Pärast siis esitlus tuleb ka meie haridustehnoloogide veebilehele. Et kui see salvestus täna õnnestub, siis see läheb ka sinna. Nii, aga ma panen selle esitluse käima ja kõrvalt arvutist siis ma vahepeal jälgin veel seda, et kuidas meil selle ühenduse ja kõige muuga lugu on, nii et kui siis küsimusi tuleb, siis need tulevad ka siia. Tänased teemad. Kõigepealt jälle siis natukene koolielutöövahenditest, et mis asjad nad üldse on, sest alati on meil uusi inimesi, kelle jaoks on see esimene kord. Ja siis sellised toredad vahendid nagu Loop Labs, More, Videonaut, Blur, Google, Kako. Ja me teeme selle asja sellisel viisil, et mina kõigepealt neid natukene tutvustan ja siis te saate neid ise katsetada. Te saate valida täna vahendi, mida te siis katsetate ja vaatame, et kuidas on võimalik 15 minuti jooksul mingisugune täiesti uus vahend ära õppida. Nii, aga kõigepealt siis koolielu. Koolielu on siis haridusportaal ja selles haridusportaalis mina toimetan siis võt selle osaga, mis puudutab siis töövahendeid. Ja võt siin töövahendite osas on siis kõik erinevaid selliseid juhendeid ja põnevaid asju, mida siis koolitöös saab kasutada. Et märksõnade abil on võimalik siis kõik enda jaoks otsida. Ja ma usun, et see on vist päris paljudele tuttav keskkond. Ja kui kellelgi on endal mingeid põnevaid selliseid juhendeid tehtud või on leidnud põneva vahendi, siis jagamiseks saab siia neid asju üles panna. Esimene
vahend on tegelikult minu jaoks suhteliselt võõras asi. Selle asja nimi on siis Loop Labs ja tegemist on helilõikude või helide miksimise keskkonnaga. Ma ei tea, kui palju on siin hulgas nüüd muusikaõpetajaid või neid, kes on varem helimiksimisega kokku puutunud, et võite kohe chati kirjutada. Et miks see vahend siis sai otsitud? Et tihti me loome ju õppematerjale ja siis on tihti see probleem, et aga missugust muusikat ma siis ikka kasutan ja kust ma seda otsin ja mis moodi see asi peaks töötama. Aga tegelikult on ju meis kõigis väike helilooja olemas, nii et võiks katsetada siis seda sellist lahedat keskkonda, mis ei nõuagi siis seda, et te kusagil muusikakooli läbi käite. Iga üks saab sellega hakkama. Nii, aga kuidas on, kas kellegi jaoks on see äkki tuttav keskkond, on õpilastega kasutanud või ise kasutanud? Võite kohe chati kirjutada. Nii ei ole. No nii, siis on teil täna õhtul võimalik teha siis oma esimene selline heliteos. Nii, kui ma sellele aadressile lähen, siis esialgu avaneb mul võt selline keskkond, kus on siis näha need erinevad, nõnda nimetatud nagu stuudiod. Et on loodud siis terve hulk igasuguseid erinevaid, kas siis muusikapalade põhjal või sellised juba valmis keskkondi, kus ma siis miksima hakata. Ja mõnes keskkonnas saab siis ka lisada audiot ise ja mõnes ei saa. Ja mina valisin praegu selle The Music Lab selle välja, sellepärast, et siin ma näen, et on ka selline rekoodimise võimalus, et ma võin ka siis põhimõtteliselt laulusõnad siia sisse lauda, kui ma tahan. Ja asi on väga lihtne, et ma olen siin juba vaikselt katsetanud. Midagi väga head ma teile siin lubada ei saa, sest nagu ma ütlesin, muusika on minus suhteliselt kaugel. Aga kuidas see asi siis käib? Et no, et siit paremalt poolt saan ma siis valida igasuguseid erinevaid instrumente ja väikseid helilõike. Siis, kui ma panen siit nüüd midagi käima. Võt, ma ei tea nüüd, kas teie läbi minu kõrvaklapide seda kuulsite, aga mina saan seda heli kuulda ja siis ma klõpsan pluss märgi peale. Ja siis mulle pannakse see vaikselt juba siia ära need väiksed sellised kohad, kuhu ma võin siis hakata seda sellist lühikest helilõiku panema. Et kui ma tahan, et näiteks sellega alustatakse ja et see nüüd niimoodi kordub, siis ma saan teda siia niimoodi laduma hakata. Ja siis need heliribad, mis mul siia tulevad, siis ma saan siin nendega siin mängida. Et küll saan noh, volüümi vähemaks võtta või panningi asja soolona mängima ja nii edasi. Et kui õpilastele seda näidata, siis noh, nende jaoks on see väga põnev, et noh, midagi ise sellist teha ja ütleme, me oma koolis kindlasti proovime ka muusikaõpetajatega teha, et ise neid väikseid helijuppe siia üles laadida ei saanud, aga võimalus oli näiteks ka salvestada siin eraldi midagi peale, nii et noh, et võimalusi kui palju, nii, aga ja huvitaval kombel aegajalt ta mul mängib brauseritega, nii et praegu avasin ta lihtsalt Mozillaga, sest seal ta tuli mul ilusti lahti. Siis järgmine tore vahend on Smoor. Ma usun, et see vist on küll paljudele tuttav. Smoori juhendi on teinud kooliellu Triinu Pääsik, kes on siis ka haridustehnoloog ja sellega on võimalik teha siis ime lihtsalt ja ime kiiresti, kas selliseid lihtsaid kodulehti või flyereid või kuulutusi. Või siin on teda loetelu, võiks nagu lõpmatuseni jätkata. Aga vahepeal ma loen teie kommentaare, vaatan. Ja. Ega muusikat ei kuulnudki, sest see tuli mul kõrvaklapidest ja ma ei tahtnud teile lasta seda, sest ma ei ole just väga hea helilooja. Nii, aga näita mõned flyeri näited teile siis ära. Et no näiteks Triinu Pääsik, kes on siis selle juhendi autor, on ise teinud terve hulga erinevaid flyereid. Ja näiteks üks on selline arvutiõpetuse tunnid, reidesoovitused. Et ta näeb selline väga soliidne välja. Tasuta versioonis muidugi kahjuks ei saa väga muuta siin neid taustu ja fonte ja nii edasi, aga et ta on selline mõnes mõttes nagu lihtne kodulehekülg või noh, et kui mul on vaja mingisugune selline ühe projekti jaoks mingi keskkond võtta, et siis ta sobib nagu ime hästi. Või siis vaatasin, et kas niimoodi haridust väljaspoolt
väljaspoolt ka seda kasutatakse, et siin näiteks, et Viimsi vabakoguduses on seda kasutatud ja siin on keegi siis kirjutanud oma siin jutluse kogemustest ja nii edasi, teinud ka siis selle väikse lehekülje. Nii et noh, et neid võimalusi on päris palju. Ma login korra sisse ka ja näitan, et kui lihtne see tegelikult on. Et tuleb jälle luua konto. Kontoloomi juhendid on kõik koolielus olemas ja kui ma siis võtan siit need oma flyerid, ma midagi asjalikku teinud ei ole, sest nii nagu ma ütlesin, siis see juhend on ka tehtud siis Triinu Pääsiku poolt, siin edit nupule, mul on üks poolik ja noh, et see on tõesti imelihtne, et kui ma lähen mingisuguse bloki peale, klõpsan nupule edit, ma saan seda kohe muuta, panen done, igasugust asjade lisamine käib siin selle plussikese peal, lõpsan plussi peale, saan siia vahele panna tekstiblokki või pealkirja või pildi või lausa galerii või mingi sündmuse või kellegi eluloo andmed, mingi audiolõigu, video, mingisuguse kusagilt siis esitluse vistutamiskoodiga. Nii et neid võimalusi on siis, noh, mida ma saan siia panna ja kuidas seda kujundada, see on täiesti minu enda asi. Ja siis siin kõrval, võt siin ma siis saan valida, et missuguse disainiga ta mu välja näeb. Ja nagu ma teile ütlesin, siis kui mul tasuta versioon, siis mul väga, väga palju, noh, näete juba öeldakse, et ma võiks natuke maksma hakata, siis saaksin rohkem mingeid värvivalikuid teha. Noh, kuidas see sügis on selline särav ja ilus fonti valida, et noh, et tegelikult üsna paljus ka siin valida sellest tasuta versioonis ja see lihtsus on just väga tore ja ma arvan, et noh, et siin ei saagi nagu ette öelda, et milleks seda kasutada saaks, sest et noh, et tegelikult see, need võimalused on nii piiramatud, et absoluutselt igal alal ja igal poole, pääretult tore vahe. Siis järgmine vahend võib-olla soob rohkem isegi ülikoolidele ja pigem siis gümnaasiumisse. Tegemist on siis videonot keskkonnaga ja see võimaldab siis konspekteerida videoid. See tähendab, et ma vaatan mingit videot ja ma saan kirjutada seal kõrvale konspekti. Ma saan kirjutada, mida ma seal kuulen ja pärast on mul võimalik siis väga edukalt üles otsida see just see koht, mida ma tahan üle vaata või mingisugused märkmed. Et tihti öeldakse, et nende videote puhul ongi kõige raskem see, et ma ei leia hiljem seda huvitavat kohta üles. Et ma võtsin siin, panin näiteks meie eelmise veebiseminari, seda 46 minutit. No ja kui seda hakata nüüd niimoodi üle vaatama järjest, siis see võib olla suhteliselt tülikas ja ma pean teadma, kust minuti pealt ja kus see siis tuleb. Aga see keskkond võimaldab siis väga lihtsalt panna peale neid, mitte siis kommentaare, vaid konspekteerida. Nii. Ja seotud ka, see tähendab, et kui ma tegelikult võtan lahti oma Google konto ja olen need asjad juba ära ühendanud, siis kui ma panen otsingusse videonot, siis mul tulebki lahti, kõik tulevad kõik asjad need lahti, mida ma olen siis teinud ja katsetanud. Noh, matemaatikas näiteks, kuidas teha selgeks, kas õpilane on vaadanud Allar Veelma video ära või ei ole panud. Loomulikult kasutan näiteks seda keskkonda ja palun, et õpilane jagaks minuga neid asju. Me katsetasime Siret Lahemaaga seda töös ka. Ja ütleme, koostöö puhul oli see, et see ei olnud väga sünkroonne. Pigem oli niimoodi, et hiljem oli näha siis, mida siis Siret oli lisanud ja mida mina olin lisanud. Et sellisel juhul ta nagu töötab, et me just üheaegselt ei tööta, vaid me lihtsalt oleme jaganud. Aga noh, näiteks õpilase puhul paluda, et ole hea, vaata see ära, tee oma väike konspekt juurde, siis noh, minu jaoks on see täiesti noh, ideaalne, et sellisel viisil. Ja noh, siin mul on Marta Andpere video vaatamiseks, kui ma siis tahan käima panna, lõpsan kontroll ja tühik. Tahan pausi teha, lõpsan jälle kontroll ja tühik ja siis saan hakata kirjutama. Siin on nüüd näha täpselt, et minutite pealt, et kus ma olen ja kui ma nüüd lõpsan siia, siis on näha, kuidas video ka läheb tavalt selle koha peale, kus siis parasjagu see heli on. Ja katsetasime seda ka ülikoolis ühe kursuse raames ja seal keegi katsetas ütles, et ka sinna Evernote sai väga ilusti seda eksportida ja hiljem siis kasutada nagu sellise loengu konspektina.
nii et noh , et ma arvan , et noh , et ülikoolid ei tohiks vist ilma selle vahendita enam üldse hakkama saada , et see on tõsiselt selline hea ja kasulik ja võimalusi on palju . nii . Te võite siin vahepeal jälle , ei ole ainult YouTube'i keskkond . ma võtan korra selle tagasi , et see mulle meeldis , ma saan siia panna mingisuguse aadressi , selle video aadressi ja siis ta tuleb siia , et kuna ta on tehtud eelkõige nagu hariduslikel eesmärkidel , siis oli seal ka võimalik ka Vimeost ja kas seal ei olnud lausa sealt Khani Akadeemiast ja nii edasi . nii et väga erinevatest , vaatan , kas ma saan esilehele , väga erinevatest keskkondadest panna , mitte ainult YouTube'ist . no vot , näete , töötab isegi selliste keskkondadega , millest ma eriti ei ole , Udacity ja ma ei tea , mis asjad siin veel on , millest ma isegi kuulnud ei ole , aga no näete , YouTube , Vimeo , Khani Akadeemia , edX , kõik on olemas , et kasutada erinevatega ja muidugi noh , see seos Google keskkonnaga on ka väga hea , päris paljud koolid on läinud ju üle Google kontodele ja noh , õpilastel on ka enamasti olemas ja selline mugav , kõik need asjad on mul endal siis seal dokumentides olemas . nii , aga vaatame edasi , nüüd midagi lõbusamat , et kui juba videote juurde läks , siis on otsisin tükk aega mingisugust asjalikku keskkonda , millega teha videoteste . ja ma ei tea , kuidas teil kogemus on , et õpilased ju videotega elavad tänapäeval , aga kuidas siis nendest nagu teste teha ? ja ega ma pean ütlema , et ega selle Blubberiga ma ka ikkagi täiesti rahul ei ole . et selle juhendi , ühe juhendi olen mina teinud , teise juhendi on Tuuli Koitjärv saatnud , kes ütles , et on ka inimesi , kes tahaksid paberi pealt lugeda , nii et selle tõttu on siis mõlemad juhendid , videojuhend ja siis selline PDF-juhend koolielus olemas . võimaldab teha videoteste , ma võtan näiteks mingid videolõigud , panen kuni 20-sekundilise lõigu ja siis pärast seda tuleb küsimus . aga siin on jälle nüüd see probleem , et aga kui ma tahan näidata rohkem kui 20 sekundit , siis see nagu ei ole jälle võimalik . positiivne on siin jälle see , et on võimalik panna erinevatest videotest lõike , et üks on ühest ja teine on teisest . nii et kui ma vaatasin seal keskkonnas ringi , siis seal oli tehtud ka väga palju selliseid , kus see vastus ei tulnud iseenesest just videost , vaid vastus võis tulla hoopis noh , mingisugune , hoopis oli millegi muuga seotud , et see video oli pigem selline väike eellugu sinna ette . jälle üks ülikoolist , Katrin Uurmann tegi ühe laheda testi suvelilledest , et ma näitan teile korra , kuidas see lihtsalt käib , et teil tekib idee , kuidas ta töötab . kõigepealt siis mulle näidatakse neid tagurpidi , et algab ja siis mul tuleb väike videolõik . nii , ja nüüd mul siis lõppes ära , ma nägin neid sekundeid ka ja nüüd mul siis palutakse , et ma vastaksin , et milliseid lille peetakse suvelilledeks . no mis te arvate ? ma muidugi tean juba vastust . ai , mul hakkas juba aeg jooksma , ma pean kiirelt ära vastama . nii , siis ma saan vastavalt siis punkte ja video läheb edasi . nii , ja siis tuleb jälle küsimus , et noh , asjana mind häiriski see , et see piirang on siis sellel video pikkusel , aga iseenesest teha oli teda lihtne ja mugav . ma lähen ka korra sinna sisse , et võib-olla lasta õpilastel näiteks midagi teha , mingi teema on läbi võetud , siis on hea midagi sellist koostada . ja et noh , klõps on lihtsalt create nupu peal , panen pealkirja , noh , mul tuleb siin see kolm juba , nii . ja siis ma pean otsima mingisuguse video , mida ma tahan siis kasutada , ma saan neid pärast ka otsida ,
ma võiks äkki teha midagi sügisest . nii , ja siis mul tuleb terve hulk videod ja näete , kohe õpetatakse üleval , ma saan otsida videot . Siis , kui ma olen mingisuguse leidnud , siis ma saan lohistada siin selle lõigu välja . nii , ja siis ma sisestan need vastusevariandid , et küsimus ja vot paraku jälle on niimoodi , et neli vastusevarianti saab panna , et mul on küsimus , siis ma panen õige vastuse ja kolm vale vastust , et seda näiteks nüüd teha , mul on mitu õiget vastust . Minu teada see videote arv ei ole piiratud , et mitut ma tohin kasutada , aga siin jälle ei tea , eks ole , et kui sealt katsetada , siis alati see piir ei tule ette . aga minu teada siin seda ei ole nagu piiratud . ja noh , iPadi puhul jah , iPadil on ju kõik need flash-tõrkused ja mis muud asjad , et jah , siis kahjuks seal ta ei tööta , aga küllap on Apple'il mingisuguseid lahedaid keskkondi ka , mis midagi sellist teha lubavad . nii , et aga noh , igatahes täiesti saab kasutada , katsetada , lasta õpilastel teha , võib-olla ise teha ja proovida , kas keegi teab mõnda keskkonda , mis võimaldab selliseid videoteste teha . ei ole tulnud ette , et lisada kooliellu juurde veel midagi . nii , praegu ma teilt vastust ei näe , ju ei ole silma hakanud , aga kuna video on selline väga levinud formaat ju tänapäeval ja noored seal ainult elavad , siis ma kujutan ette neid erinevaid keskkondi , mis on ühel või teisel viisil seotud videotega , neid tuleb juurde ja juurde . Niisiis edasi otsisin veel kooliellu juurde kaks ideekaardi koostamise keskkonda . Põhjus on selles , et need on väga head kasutada õppetöös igal pool mujal , aga igaühel on ikkagi mingisugused probleemid juures , et miks ta ei sobi ja nii edasi . Ja koolielus oli neid natukene liiga vähe , selle tõttu lisandus kaks tükki siis veel . Üks on Google , mis on väga lihtne , jälle seotud tegelikult Google'i kontoga , ja võimaldab siis teha ideekaardi sellisel viisil , et ma saan siia lisada siis neid erinevaid sõnu ja saan lohistada siia juurde . veel mulle meeldis , et tegelikult ma saan mängida siin ka värvidega ja ma saan lohistada neid siis erinevatesse kohtadesse veel ja paigutada nii , nagu ma tahan . ja vasakul pool mulle kohe õpetatakse , et kuidas ma midagi saaksin teha  et ma saan siis , kuidas ma saan lisada ja kuidas ma saan näiteks kustutada neid erinevaid asju . et noh , väga-väga lihtne oli , midagi keerulist ei olnud . ja saab teda jagada , saab teha koostöös ja saab pärast endale arvutisse siis alla laadida . ja teine selline võimekam keskkond oli Kakoo , mis siis oli , ma panin siia kaartide loomise keskkond , kus neid võimalusi on kohe palju-palju rohkem . ja selle ma teen korraga lahti ja vaatame siis , milline ta seest välja näeb , sest see kogul on tõesti , tõesti nii lihtne , et seda te saate pärast katsetada . nii , Kakool saab teha tasuta , oli see vist 25 või ? minul on arvudega alati raskuses , ma ei tea , mul koolielus oli seal kirjas küll , mitu kaarti sai tasuta  tasuta teha . tavaliselt ütleme , selline väga tore ja lahe keskkond nagu Mindoo võimaldab ainult teha kolm tasuta kaarti , nii et see kipubki olema selline probleem . Nende keskkondade puhul , et tasuta versioon lubab väga vähe  aga siin ka täiesti niimoodi , et see ei nõuagi sisse logimist . mina ei tea , mis nüüd juhtub , kui ma praegu jagaksin teiega selle lingi , et ma panen , et ta on täiesti avalik , igaüks saab teha . kopeerin nüüd selle ära ja update ja vaatame , kui ma nüüd panen teile . sinna selle chati selle lingi , siis keegi , kes sinna keskkonda nüüd sisse saab , jagada saab jah , kuni 15-ga , seda ma ka lugesin . aga kuidas nüüd on siis sel , kui ma jagan sellisel viisil , et sisse logimist ei ole ka ,
no vot , kes nüüd liib , siis katsetada . aga siin on ka lihtne , et siin on , ma saan siis lohistada siia erinevaid kujundeid . mulle meeldib ka see , et mulle joonega näidatakse kohe , kus ta asub , et ma saan nagu paigutada nad justkui võrdselt siia sisse , ma saan kirjutada . ja no vot , see ühendamine on selles mõttes natuke tülikas , et ma pean nüüd valima siit selle joone ja siis üks ära , et ei saa teda noh , võib-olla nii kiiresti , aga samas ma saan ka erinevaid ühendada . ahah , näete , juba on külalised sees ja nad hakkasid toimetama , nii et kui lahedalt see praegu siin niimoodi välja näeb , eks ole . nii , siis need paneelid saan ma siit ilusti niimoodi tagasi võtta . chati aken ka , vaatame , kas siin on ka võimalik . no näete , kui palju teid siia juba sisse on jõudnud , nii et siit võib nüüd , kes vähegi saab , võib sisse tulla ja proovida , et kas see 15 sellise määrab , sest kui tihti te saate katsetada ühte keskkonda nii , et ilma klassita teil on nii suur hulk inimesi olemas , et no praegu on siin juba , kes 7-8 järjest tuleb , nii ja võite proovida , see on selline sodi keskkond , nii et siin ei pea üldse tundma seda , et te midagi ära rikute , et täiesti rahulikult võite te teha , mida tahate . nii , 10 tuli juba sisse , ma ootan nüüd ära , kui 15 sisse tuleb , siis saan vaadata . ja noh , neid nagu seda , no näiteks võtame kas või sedasama joone nii edasi , kui te vaatate neid nooleotsi on juba tegelikult väga palju , et keskkond ise lubab teha nüüd väga palju ja noh , võib-olla ta on veidi koht , aga samas vaadates seda , et kui palju siin on võimalik siis erinevaid kujundeid valida ja muide , siin on väga palju template või valmis asju juba olemas , et ma võtangi mingisuguse ideekaardi , mingi plaani või et kui seda looma hakata , siis on näha , kui palju neid on , et see teeb ka teinekord elu kergemaks . no nii , vastus nüüd . kas te näete , et 18 on juba sees ja huvitav , kas te teate , kui te proovite siia midagi vedada või teha , et huvitav , mina ei näe , et oleks midagi teinud . Padlet on tõesti jah , Erk , väga lahe vahend ka lemmikvahenditest , kus on võimalik siis nii mitmekesi sees olla . mina nüüd kirjutasin , aga kas teie siia huvitav kirjutada ei saa või ? või midagi teha ? ah , ma pidin ise midagi tegema , oi kui ilus . nii , teete küll , aga mina ei näinud . ma pidin ise ka natukene liigutama , siis hakkas tööle , no näete , super , aga huvitav , kas rohkem , mis siin siis nüüd maksimaalselt palju meid siis siin nüüd sees on ? 17 jah , 17 sees , nii et üle 15 läks . mina ei saa , no vot selge , ju ta siis ühel hetkel paneb ikka selle asja kinni ka . aga 19 tuli praegu , hakkas tegutsema . 20 tuli . loodame , et nüüd Eestit siin lukku ei panda sellise suure valla , aga iseenesest ju juba väga hästi , sest et tegelikult kui te mõtlete õpilaste puhul , kui palju aega võtab igasuguste kontode tegemine , teinekord tahaks teha ühe ideest ära , ilma et oleks mingisuguseid suuri ettevalmistusi vaja teha . nii . nii et seda me , seda väga tore . ja nüüd läheb siis teie iseseisvaks tööks . ja otsustasime , kui eelmine kord ma tutvustasin vahendid ära ja siis tegime nagu hääletused , mida me võiks õppima hakata , siis nüüd ma mõtlesin , et teeme niimoodi , et ma teen teile ühe tuudli . nii , ma panen selle tuudli lingi teile kohe ka chati , kus te saate valida siis ühe vahendi katsetada . nii , see on teie esimene ülesanne . kui te olete selle ära võtnud , siis te peaksite teda umbes katsetama ja ma lõin ühe Tristeri keskkonna , kus te saate kirjutada , mis oli seal positiivsed , mis oli negatiivsed . oli ta keeruline , oli ta lihtne , kas oli midagi , mis ei töötanud , et me saame kohe sellised nagu proovimised algul teha . ja siis vestlusaknas mõtlesin , et teil oleks nagu toredam kirjutada , siis et värvid , nii , nüüd ma läksin juba ühe slaidi edasi , et näiteks kui mina hakkan katsetama luuplääpsi , siis kui ma selle kohta midagi kirjutan , siis see võiks olla punase värviga . kui ma võtan smoori ette , siis ma kasutan siit seda oranži värvi . kui video on otsis roheline , kui blubber , siis jälle sinine , kui kogl , siis tumesinine ja kui kakoo , siis lilla või violetne , nii et kui te klõpsate siia alla selle värvi peale , siis siin on võimalik valida erinevaid kirjutada , et võtan punase ja saan
saan kohe siia kirjutada , punane oli mul siis Look Labs . nii , ja kellel on küsimus Look kohta , kirjutab kohe siia seda . Look Labs , no nii , näete , tubli , Siret juba leidis värviga , väga hea . ja siis , kui 15 minutit on möödas , siis mina pean paluma nüüd Siretil ja Markol see asi kokku võtta , võib-olla ka minu jaoks kopeerida chat , sellepärast et mul on nüüd selline olukord , et ma pean arvutist ära minema . mul oli täna mitme asja planeerimisel jooksid asjad natukene kokku ja siis me mõtlesimegi , et teeme sellise iseseisva töö ja katsetamise . ma võtan nüüd korra siit veel Doodle'i lahti , vaatame , kas siia on lisandunud veel , valige julgelt vahend , proovige , selleks te praegu arvuti taga oletegi , oh nii , näete , juba tuleb , ma panin nii , et igat vahendit saab 10 inimest katsetada . proovite mida , vahepeal chatis ütlete , elate ennast välja ja siis vaatame , mis saab sellest kõigest . nii , aga kas teil on mulle veel praegu küsimusi , enne kui mina lähen nüüd offline'i ? ahaa , Aimil on sama lugu , no vot , siis Aimi katsetab pärast ja ütleb , mis oli lahe . nii , aga kas ma võin siis paluda Siretit ja Markot , et te võtate nüüd juhtimise üle ja vaatate , et see katsetamine lahe välja tuleks ja pärast siis ma kirjutan ühe väikse kokkuvõtte ka , kuidas teil läks , et see läheb siis konkreetselt sinna meie haridustehnoloogia kodulehele kohe üles . nii , no näen , et Siret juba kirjutab . Selge , aga minu poolt siis ilusat õhtut ja tublit õhtumist , et kohtume järgmisel veebisendil .